Hai rimchaksoa sakantiko, iani gitalgipa video-na, dakemang da·alo anga na·simangna 1K gapani gimin na·simangni support ka·anichi anga chu·sokna man·aha. Aro chu·sokna man·an baksa, je je manderang angna video-rang watpile angna support-ko ka·aha, angna dakchakaha, angna ka·saaha, uarangkoba na·simangna da·o anga screen-o mesokatgen. Da·o na·simang nikna man·gen. Na·simang angni video-rangko da·o gitan apsan dake visit ka·rongode nambegen. Maina na·songnaba angni video-rangko visit ka·gipa manderangna, angni ka·sara ripengrangna, nama Isolni patiani ong·china, mikkangchi na·simangni miksonganiba chu·sokchina, Nokgipa na·simangko ganggope dilchina. Angni agananiko iano dontonga, hai da·o an·chingni ripengrangni watatgipa video-rangko bisongni agangipa kattarangko angna support ka·atgipa kattarangko niangna. Mitela na·simangko angna video-rang watateming dakchakanina aro angna support-ko ka·anina. Mongsongbate anga ripeng sakgniko mitelatna nika. Welting Sangma brother-ko mitelatna sika. Dingtangmancha bini nama ja·ku de·anirang mikkangchi Nokgipa Isol name dilchina, Nokgipa Isol patichina, bini miksonganirang chu·sokchina. Iarangko anga bang·gija nang·na aganataniko ba kopataniko dakenga. Uandake dingtangmancha, unbaksana watatchakgipa saksa, Jalnaskoba namen mitelatna sika. Maina angna support-ko on·e, angna video-rangko watataha. Hai, bini agangipa kattarangkoba niangna, aro mikkangchi sakantian bini video-rangba visit ka·e dakchakchina, dakchakgiparang ong·bo, aro Nokgipa bina nama patianiko on·china, aro bini nama miksonganirang chu·sokchina, iarangko agane, hai da·o an·ching niangskana, bisongni maiko angna patiatamo. Congratulations, Bibas Sangma, skanggipa nang·ni 1K gapanina, mikkangchiba na·a kengni kamchina, nang·ni mikchipanichi, nang·ni hatwakanichi, na·a skanggipa ia 1K gapahamo. Congratulations, changsatai. Rimchaksoama, angni video-na, angni bimung ong·a, Biching Sangma. Mitela sakantikon. Hello, congratulations, Mister Dibat Sangma. Nigimna anga da·o ia a·palo border sambao ia mirang nambaengaha. Nigimna Dibat, saoba Dibat Sangmani gital ong·genchimode, na·simang bini channel-ko subscribe ka·na aro share ka·na gualpanabe. Nigimna like ka·na gualpanabe. Anga na·simao mol·molatenga. Congratulations, Mister Dibat Sangma. Bini miksonganirang bia chu·sokaniko man·aha. Aro member-rang tang·doaniko man·aha. Uni gimin anga bina congratulations ra·atenga. Mitela Dibat Sangma nang·ni angko video tarina agananina. Ia ga·sujagenchimoba na·a chakchike niaibo Mister Dibat Sangma, Sir Dibat, congratulations. Congratulations, Mister Dibat Sangma.